Qáne, kúldir ózgeshe, biz talantlı balalar, bizlerdiki keleshek. Mama, men ákeme uqsap bay bolaman. Háy, baydıń balası, mına tezlew shayıńdı iship oqıwıńa ket, bolmasa kesh qalayın dep tursań. Keshe futboldı kórdińiz be? Awa, zor boldı ya. Awa, zor boldı. Balalar, men keleshekte bay bolaman. Qanday bay? Mende eń zor mashina boladı. Sizler miniwdi árman etesizler. Esittiń be? Bizlerdi mashina mingizbeymen dep atır. Meni mingizeseń be? Keshir, men Aydananı mingizemen dep qoyıp em. Men kimniń mashinasına minemen sonda? Matematika páninen úyge tapsırmalardı tayarladıń ba? Awa, tayarladım. Men úlkeysem, ákemdey bay biznesmen bolaman. Biznesmen? Ákeń ózi qanday jumıs isleydi? Sabaqları qıyın bolıp júr ma ya ananıń? Uyqısı shala bolǵannan shıǵar. Balalar, keleshekte kim bolamız? Kimniń qanday ármanı bar? Aydana? Men keleshekte úlken aktrisa bolmaqshıman. Very good. Men keleshekte doktor bolmaqshıman. Okey. Dáwletyar, seniń ármanıń qanday? Meniń ármanım ákeme uqsap 500 million pulım bolıwdı árman etemen. Seniń ákeńde 500 million som pul bar ma? Yaq, ol da árman etedi, men de árman etemen.